ашарԥаз асааҭ 6 рыбжазы Аҟәа акыҳәа иахьашьҭоу афымцеихшарҭаҿы акабель амца ахьакыз иахҟьаны абылра ҟалеит. Асааҭ 7 рзы Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа арахь иааит иҟалаз ахҭыс аԥырҟәҟәааразы. Уажәы шәара ишыжәбо еиԥш, араҟа аусурақәа цоит. Усс ирымоу Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа иблыз амаруга ҩныганы аҿыц аҩнаргылара ауп. Акадр аҿы ишыжәбо еиԥш, астанциа иҩнагылаз амаруга зегьы акы иумыхәо иблит. Ари ибылра дууп афымцатә системаҿы ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа рымчқәа зегьы абылра ахьыҟалаз аҭыԥ ахь идырхеит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган амш иалагӡаны изныкымкәа ари аҭыԥ даҭааит. Лара лажәақәа рыла, аамҭалатәи асхемала ауааԥсыра алашара роуразы аусурақәа набдыркуп. С утра находимся здесь на объекте. В данный момент экстренно проводится мероприятие по освобождению площадки для принятия решений по дальнейшему обеспечению города электроэнергией. Будет создана комиссия, которая будет разбираться в причинах аварии. Значит, о сумме ущерба будет сказано позже. На данный момент решается вопрос оперативного характера по подаче электроэнергии по временной схеме. У нас этот объект был в рамках реализации мероприятий инвестиционной программы, и оборудование, которое должно было быть установлено на данной подстанции, оно находится здесь, и это в определённом смысле нам незначительно, но упрощает задачу по скорости проведения работ. Ари астанциа аҟынтәи алашара роуан Аҟәа агәи, Мраҭашәаратәи ахәҭеи, ақыҭа иашҭхәеи. Конкретла иуҳәозар, Ацҳа ҟаԥшь инаркны ареспубликатә хәышәтәырҭа иаҵанакуа ахәҭа лашарада иаанхеит 40% ауааԥсыра. Причина явилась перегруз однозначно. Сейчас детальное такое расследование делать, уже всё выгорело, очень сложно. В основном это перегруз и изношенность оборудования. Надо менять. Вот что мы не успели сделать. Просто не успели, физически не успели сделать. Амшын Еиқәафымцамч анџьныр хада Ҭемыр Кациа иажәақәа рыла, уаҵәы шыҟоу Аҟәа агәы аамҭалатәи асхемала алашара роуртә иҟарҵоит, еизааигәоу афидерқәа рахь ацәаҳәақәа наргоит. Очень затрудняюсь сказать, но постараемся к завтрашнему дню, постараемся очень. Это тоже непросто. Вот здесь всё это надо внутрь, вот это всё очищать, ставить вот эти новые в углу отдельно какое-то неопределённое количество и по временной схеме эти ячейки запитать, которые идут в город по временной схеме. Но это не просто так. Слава богу, вот это оборудование, что по инвестпрограмме, оно у нас здесь. И по временной схеме дать в центр города, ну, может быть, не получится вот эти предгорные Сухумского района, этот район Яштуху туда ставят, вот туда наверх, там более затруднительно. Попрошу население отнестись к этому с пониманием. И ещё раз обращаюсь к ним с просьбой. Всех, кого мы перевели, сейчас наша система вообще находится на грани. Отключите все лишние приборы энергопотребления. Все, которые мы, давайте мы себе на сегодняшний день обеспечим хотя бы светом и теплом в одной комнате. Лишние электроприборы попрошу всех отключить, ребята, чтобы мы прошли этот период. Вот завтра к вечеру будет легче. Послезавтра, я думаю, что будет более или менее хорошо с нашим электроснабжением. Ҭемыр Кациа иажәақәа рыла, инвестпрограммала иаахәаны ишьҭоу амаруга ҿыц ақәыргылара ргәы иҭан ашықәс ҿыц ааиаанӡа. Аха планла ауааԥсыра лашарада акыраамҭа иаанымхарц азы, хәҭа-хәҭала аԥсахра азԥхьа гәаҭаны ирыман. Абылра иззыԥшымыз ауадаҩрақәа рнаҭеит. Убри аан иара иазгәеиҭеит, иахьа ҳфымцамчтә система аҭагылазаашьа шыуадаҩу, ари аҩыза аҭагылазаашьа шыҟоу егьырҭ астанциа еиҵақәа рҿгьы. Иахьа абылра зыхҟьаз афымцамч иамаз ақәыӷәӷәара ауп ҳәа игәы иаанагоит аспециалист. Изҿу аусурақәа ирыдхалоит ҩымчыбжьа рҟынӡа. Иазгәаҭатәуп араҟа аспециалистцәа уахгьы-ҽынгьы аус шыруло, астанциа еиҭашьақәыргылахаанӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.